reward khaiyani, haini bagwi se tini ni o onusthan ba. Oro jaga o taklai nukjak kha, o Sema Cheng jokhon buthu khe porikha ma rwo, aphuru cheng khe nukjak kha second division ni songkha sano barai paila. Emnite percentage to, overall percentage to barai khano, boni sathe sathe second division manai bo barai paila. Baba Goria Mission hoda chalok tongmani Atharopla o Goria Academy Madhyamik Dropout Coaching Center o 32 jon second division mano. 32 jon, agi char panch jon rok khe mano. Ek loge o buthu khe ma romani 32 jon second division mai thang lata. Bo hai khe kwbangma no tongo. Hingkhe achievement emnite tak phano kharap ya. Tabok chini All Tripura NGO Association ni taklai thangnai result, taklai thangnai oboni ta 2018-19 oboni result hwnkhe overall o average o 75, 73%. Jekhane Tripura board ni ST ni result, emnite overall o Tripura ni result hwnkhe 68%. Oro jaga o chini bukung bara no ST ni jodi khakla hwnkhe taklai le 49% wngha, Sema rogo kintu korun obostha. Ekdom korun obostha se. Taklai kisa percentage barwi 49 sogwi le hata. Oro jaga se chwngle je chwrai ekdom nogo fail khai phainai, 10 bosor pore wi nogo fail khainai no chwng jodi abo chwng matro 7 mas borokno oro coaching rwui se borokno 73% pass khairwi rwi. Jekhane sorkar ni se 49%, oro se chwng 73% pass khairwi mano. Hingkhe obossoi omo gorbo ni bepar hinwi mone ma khaio ang, ebong chwng omo no bo protisruti rwo, jodi nunotomo jaisob sujog subida jodi government ni oro thani maya hwnya mano, mai bo tongo, tobe tei kisa jodi sujog subida bararwi mala hwnkhe chwng chini o pass ni percentage no onek bararwi manai, karon tak phano kuno kuno coaching center tongo 98%, kuno kuno coaching center tongo 95%, abar kuno kuno coaching center o 50%, 51%, bo hai rok ta hai khe average 73%. Bo kheno tabok, hwnkhe tabok chini kisa osubida rokno sawani ma naisinai kisa borom gwnang Tribal Welfare Minister ni dristi akorson khai ang onurodh ma khaijago. Abo tabok Sema ni je bill, o 2018-19 ni je bill, bo 4 mas ni se ma kho chwng, tei baki 3 mas kwchai tong kho, taksano pending wng tongo. Ar tei kaisa hwnkhe no, obo teacher salary hi, o Sema tini hai achievement program o no sir, o kisa chwngno aswas rwi thangmani, oro coaching center o phwrwngnai, o teachers rokni salary no kisa increase khaijaknai, hai khe no kisa sai thangmani, bo bo chwng barajak khe malaiya kho ta. Hwnkhe no bono kisa sir no uansukgani bagwi onurodh ma khaijago. Hwnkhe tabuk current session, tabuk 2019-20 oroni approval bo manya kho chwng, tak jora chwng. Hwnkhe bo khe protek bosoro approval rwjakma ba, bono approval manya kho. Hwnkhe tabuk tei kaisa obo hwnkhe no bo khe chini All Tripura NGOs Association o sudu madhyamik drop out rokno kaisa phwrwngnai bo NGO tongya, boarding house chaloknai bo tongo, mane 1 to abo 10 jora bibhinno ST chwrai rokno buthu khaiwi hostel o tongrogwi, bibhinno school rogo phwrwngnai bo hai abo NGO rok bo tongo chini All Tripura NGO Association ni under o.